1967 madokotala ena ku America anapanga cancer treatment imatchedwa kuti AZT. Atawayesa analephera kuchiza kansa ya magazi. 1984 kunabuka matenda a AIDS. Akatswiri anapeza kuti retrovirus ndi imene imambitsa. Ine kuti ndizikamba za mbuyo pamene ife tupita chitsogolo tikusiyireni ino Times ndi Bakili TV muzikamba za mbuyo. Bakili TV zikumabwera fa Malawi akumamvera Bakili TV. 1967 anapangidwa for cancer treatment. 20 years later anasanduka treatment ya HIV. Kanyimbo mukazi wenyewe tukupezana tukufufuzana taitana zathu amayikwena kuti abwere azatithandize mene amagwiri athu amenewa. 1996 nyamata wa Argentina Julio Montana anaphatikiza madraga atatu ndi kupanga ma ARV. Madraga amenewa nevirapine, AZT komanso dranosine anapanga ARV. Ku America ankatchedwa kuti hati. Poyambirira mankhwalawa anaudula kwambiri, anthu osauka samafikira. 1997 mwachisanzo amagulitsidwa $30,000. Ndalama imeneyi ndi ambiri, mukayisungunula ku Malawi 52 million. 1998 anasikirako ndi kufika $20,000. Ku Malawi kuno 34 million kwacha. Amene amakwanisa kugula ndi makhumucha. Kuwakhala ku Africa kuno ambiri anasikira kuli chete chifukwa cha umphawi. There is an operative imene kupanga run an online TV akumayicha kuti Bakili Muluzi TV. Mu nthawi imeneyi George Bush anali president wa ku America. Ataona mmene anthu amafera ku Africa ndi maiko ozungulira, anaganiza zokhazikitsa program imeneyi imatchedwa kuti PEPFAR. That is abbreviation kutanthauza kuti President Emergency Plan for AIDS Relief. Pofika siku la lero program imeneyi yapindulira anthu oposa 30 million. Mwachidule tikamayandira ARV zipatala simisonkho, timathandizidwa ndi America. Dziko limeneli ndi sponsor wamkulu pa nkhani za moyo, mankhwala malungo, TB, uchembere wabwino, njira zakulera, ma ARV amathandiza kwambiri ndi America. Ndiye lero anthu ambiri ndi nkhawa. Donald Trump wachita suspend chithandizo kwa masiku 90. Zimenezi zikutanthauza kuti kwa masiku 90 ku Africa kuno sikugwidwa ma ARV. Cholinga chake pochita zimenezi akufuna audit. Kodi ndalama zimene amapereka ku mayiko zimapindula? Taona posachedwa anapereka mabiliyoni omangira ma secondary school 250. Parliament, Malawi Army, mabungwe osiyanasiyana ngati HRDC amalandira chithandizo. Ndalama zogulira kasinja ndi zida za nkhondo zikupita kuti? Ndi akafufuza bwinobwino ndikupeza mayiko ena akatangali asiya kuthandiza. Suspension imeneyi sinachitika ku Malawi kokha, yachitika mayiko onse a dziko lapansi kupatula Israeli ndi Egypt. Donald Trump analumbira kukhala president pa 20 January. Ndi tsiku lomweli anasaina executive order kuchita suspend foreign aid. Amene akuthandizidwa panopa ndi dziko la Israeli ndi Egypt. Mu nthawi ya kampeni analonjeza America First, misonkho itukulire dziko asanapite ku mayiko ena. Ukraine mwachisanzo yakhala kulandira mabiliyoni omenyera nkhondo. Africa kuphatikiza Malawi timalandira ma ARV aulere. Ndikuna pano Donald Trump wayimisa chithandizo kwa masiku 90.